Assam angkangpi along so-arlo atum aphan achiklo jonvang abangphitin account along tangka kethap ponji aphan Assam Sorkar pen kepanongpi Orunodoi scheme pi ponlo. Lasonsi Paipai niphai 1 arni Orunodoi 3.0 Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong anparta Assam angkangpi along Orunodoi 3.0 along amen kachethapdun tang abangpi atum an aphan methang methang account along tangka chethap pon. Pini bangso Orunodoi 3.0 Diphu LAC apharman keron amei Langkung Habe Auditorium Town Hall Diphu along pado pon. Bangso amei along Karbi Anglong Autonomous Council CEM mate MLA Dr. Tuliram Ronghang pen kaningje pon ke Paipai niphai 1 arni anerlo porphai 12 lote Orunodoi 3.0 along amen kachethapdun tang abangpi atum aphan anke tangka chethap pon. Athe lake kedamtang election kilik aphrang phrang Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma lapen Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen rat atum aphan kachechak alam chaksi chepapleng ponlo. যিমানখিনি ডেভেলপমেণ্ট কামত আগবাঢ়িব লাগে, সেইটো বাঢ়িব কৰিব পৰা নাই। যে আপোনালোকে দেখা পাইছে, ছ'চিয়েল মিডিয়াৰ জৰিয়তে আপোনালোকে দেখা পাইছে যে তাৰ অৱস্থা খুব বেয়া। আমিও কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ পৰা তাৰ ৰাইজক যিটো আপদ বিপদ সময় মানুহক সহায় কৰিব লাগে, এই কাউন্সিলৰ পৰা আমি 51 লাখত আমি দিবৰ কাৰণে আমি সিদ্ধান্ত লোৱা হৈছে। ভাই মাতৃসকল, কাৰ্বি আংলঙত আমি যিমানখিনি দুখীয়া দৰিদ্ৰ সীমাৰেখা পৰিয়ালবিলাকক, সকলো জাতি জনগোষ্ঠীত বসবাস কৰা যিমানখিনি চৰকাৰৰ পৰা দিয়া আঁচনিবিলাক, কেন্দ্ৰ চৰকাৰ, ৰাজ্য চৰকাৰ আৰু কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ পৰা দিয়া আঁচনিবিলাকক আমি ৰাইজক দিবৰ কাৰণে আমি সদায় চেষ্টা কৰিম। কাৰণ আপোনালোকৰ আশীৰ্বাদ, আপোনালোকৰ মৰম কাৰণে আজি কাৰ্বি আংলঙত স্থায়ী শান্তি হৈছে। সকলো জাতি জনগোষ্ঠীৰ লগত আমি কোনো সংঘাত হোৱা নাই। Lapen Assam alongri along long lapen Assam alongri along lang kethe pen hem rit lang kanglum pen ke-ongdung ahemtun atum kesung chechak nanglo. Laso kesung along nelitum Karbi Anglong Autonomous Council atum pen sitame langdun dingde si lakh 51 atangka kerap kepajirdunpo puta Ronghang asangho pen lamthe ningje pon. Orunodoi 3.0 আজি দিয়া হ'ব। প্ৰত্যেক বেনিফিচিয়াৰীৰ একাউণ্টত আজি 12টা বজাত পোৱাৰ লগে লগে তেওঁলোকৰ একাউণ্টত সোমাব। কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ পৰা যিবিলাকৰ তাত বান এফেক্টেড ফেমিলিবিলাকৰ কাৰণে আমি 51 লাখছত টকা দিম বুলি আজি ঘোষণা কৰিছোঁ। Pini bangso Orunodoi 3.0 kangpu amei along kachetong lake KAAC CEM mate MLA Dr. Tuliram Ronghang, MLA Niso Terangpi, EM Richard Tokbi, MAC Johnny Timung pen danglok ke-ongdung Orunodoi kelongdun abangpi atum pen chetongdun. News report, KATV News.